ดังไปอืมชอบร้องเพลงไหมคะชอบร้องเพลงไหมคะถ้าคุณตอบว่าชอบถามอีกทีหนึ่งชอบจริงป่ะถ้าตอบว่าชอบจริงถามอีกคำหนึ่งชอบแบบหลงใหลหรือชอบแบบร้องก็ได้ไม่ร้องก็ได้คุณหายใจเข้าหายใจออกเป็นเพลงไหมคุยเป็นคนหนึ่งที่เดินร้องเพลงตลอดเวลาในห้างกินข้าวก็ร้องเพลงคุยเป็นคนที่ฟังอะไรก็จะทำตาม
thầy có thể đi ha. Yeah ได้ยินเสียงฟังชัดไหมครับชัดชัดโอเป็นยัเคงไงบ้างอยู่บ้านนะครับเวลานะโทษทีพอดีว่าบีซี่มากช่วงนี้แบบที่บ้านแล้วก็อ่าฮะพอดีว่าแบบงานโรงเรียนมันแบบให้ไปเช้าไง7 โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยคือช่วงนี้มันเป็เป็นนพวกเช้าเหรอเป็นการ prepare เรื่องไอ้นั้นน่ะอย่าเตรียมสุกัญญายาแบบ อ๋ออะไรนะสไตล์เจอแล้วมันก็เลยแบบอ่ะก็ต้องไปเทรนให้เขาหน่อยเออทำตามที่เขานะประมาณนั้นเนี่ยเราอยู่แล้วดูแลกฎดูแลกิจทำงานกิจสตรีก็แล้วองค์กรได้โอเคแต่ละองค์กอ่าร โอเค So today we start pada mana pada เริ่มจากapa today เดี๋ยว today เรามานั่งเรียน speaking ดีกว่าเราจะได้แบบไม่ไม่อ่าฮะ ไม่เขาเรียกว่าไม่ง่วงมากนักดึกต้องเรียน speaking จะได้ active นะโอเคดีไหม yes แป๊บหนึ่งนะฮะโอเคโอเคyou เห็นหมายถึงว่าไอ้นี้ได้นะอันนี้ที่หน้าจอใช่ไหมที่หน้าจอนะครับมี2 ฝั่งนะครับเดี๋ยวให้เลือกก่อนว่าจะเอาฝั่งไหนนะฮะเดี๋ยวเราทำ turn taking กันใช่ปะ All right, nah. Okay, so we can see from the IEL part one. Basically, is a part two, right? Just because I think that is quite really like demanding and really difficult when it comes to talk about speaking part two, right? Or we call Q guard here. So we can see like from the left hand side first. Is that okay? Just because what you need to do is that you just describe something you owned, which is really important to you. And what you have to say is that where you got it from, how long you have had it, right? So something that you have it sorry and what okay you use it for. So the purpose that you are using it. And the last question is that what explain why it is important to you. So basically, the instruction for speaking part two is that you will have to talk about the topic on topic, right? For 2 minutes, for 1 or 2 minutes. So basically, it's about 2 minutes set, okay? And you have 1 minute to think about it, what you are going to say. So this is kind of like a list, a topic, right? So you can do or you don't want to do, it's fine, right? So it's our choice to do it. But I would suggest and recommend that you have to list a little bit, at least 30 seconds, something like that, just because we can make sure that our flow of our speaking can be specific to the questions here, okay? เดี๋ยวผมจะ I'm going to show the example for speaking part two first, right? Okay, and then let's say like your turn after that. ฮึ่มนะacting นิดหนึ่ง uh 2 minutes okay we speak the how to say like หัวข้อปะ just หัวข้อย่อ who describe card something you own. Kugat is a part of speaking, right? Speaking part two, we talk about a long story for the Kugat. So basically, it's about like speaking for long story, 2 minute set. So basically, for 2 minute set, I'm going to guide you first. All right. So the first one is that you have to describe something you own, possession that you own. For example, your car, your house, your ring, or whatever you can say. Is that right? So possession here. And then when we talk about where you get it from and how long you have it, right? And what you use it for and explain why it is important to you. That's it. So I'm going to do such example for you first. Is that right? Mhm. yeah แป๊บหนึ่งนะฮะบันทึกไลฟ์ um, Okay, so basically, I'm going to talk about my own car. This is very precious possession that
have gained or possessed for a long time. I think that my own car is this kind of a significant factor to me just because when I decided to buy it, I got it just because I got it for a reason that I just want to travel for work. And sometimes, like when I have a free time, I just want to go into it, right? And wait a second. แป๊บนึงแบบอยู่ inside โอเคพอดีว่าเพื่อนมาหา alright again อ๋อโอเคโอเคเริ่มใหม่เริ่มใหม่นะ ได้ เริ่มให ได้ ม่ ได้ Okay, good. I'm going to talk about my own car. That is a really important possession that I have got so far. So I just bought it for a period of time, and I have to say that it is really important for me, just because I use it for a purpose, right? Basically, back into maybe 5 years ago. I just got it just because I want to travel from my work to the school to university, or when I have a free time, I just want to, have something that I can travel with my friends too. So this is really important that I possess my own car. Yeah. ลืม timing เฉยแป๊บหนึ่ง shahidee ฮะ คำ yeah อะไรคำว่า it mean เอ่อเอ่อหัวข้อหนึ่งกับหัวข้อซะ ข้อ topic right yes sir topic คู่ค้านี่ it mean like คำใบ้ไอ้วะ ใช่มันก็ what คื what อ what มั what น what the ก็คือ meaning is มันก็คือ card so basically it's about card right so you're gonna get a card and you're gonna get a bullet point in in each topic so the detail would be like a brief detail okay for example like so basically it's about 5 WH question what when where why how and why okay what is kind of like a thing right or who a person that you are going to talk to right when and where so this is kind of a specific time and location that we are going to explain about it. And the most importantly is that how and why, just because you have to explain the reason why you get it, right? Or even how it is important or significant to you, things like that. Okay. I still don't get about the cook card like what where you got it from Okay. On the real test day, okay, on the real test day that you so speaking test, IELTS speaking test, that you're gonna have a 3 part. Is that right? So yep. a timing is about like 10 to 15 minutes. So the first part you can cover for 3 minutes set for 6 question type in a different in 3 different topics. Basically, it's about that, right? And second part is about storytelling or long story. Long story means that you have to talk by yourself, right? You talk alone for 2 minutes set and you have to plan for it at least 1 minute. So we just come up with 3 minutes for part 2, right? So it's about Q card here, right? And the last one is about discussion part. It lasts for 4 minutes with 6 different type questions. And it must be followed up by the second part, which is long story here. Yeah. So all in all, it can cover it lasts for 15 minutes, right? For your speaking. Yeah. I would suggest that you have to be focused on part 2 and part 3, just because it demands for your fluency, your critical thinking, you're relevant to the topic, and the idea that are going to talk in that sense. You know what I mean? Yeah. That's it. Okay. You can transcribe a little bit about the cook card, about the purpose, about the I don't get about the card, and then what the point
just a The little bit about point Thai. for second part, is that right? Okay. Yeah, So for cook basically, card, yeah. okay, so for part two, I have to briefly explain about the key evaluation for speaking test two. First of all, the criteria for speaking test can be four categories. Okay, the first one is that fluency and relevant to the topic or cohesion, coherent or cohesion. Second part is that vocabulary that you are going to use for oral communication. The third one is that accuracy and grammar range that we have to control it to be better or accurate as much as possible. And the last one, the proper pronunciation, which is according to IPA or a standard of pronunciation. Yeah. So we just referring to the IPA or international pronunciation there, right? So for part two, just test your ability to speak for longer and longer, right? So basically for 2 minutes, it's very long for your speaking if you can speak alone. So this one would be like just test your ability to speak on your own or your fluency when it comes to talk for longer, right? Anyway, when you speak a lot, when you speak for a long detail, it seems that we're gonna get we have to control our mistake in our speaking, our spelling, our, spell the right word to the right sense. Is that right? And sometimes like we have to make sure that we have to control the, tenses. For example, like a past form or even, something that we have to control for the accuracy here. Yep. ประมาณนี้นะฮะ Okay. This mean 4 part. 3 part. Three part. Yeah. Yeah. And then this is the exam. Second part. This is simple. Yeah. Part. And the last one is that the third part. The third part will be like this discussion part. Okay. And yeah, so I have to emphasize for this part just because it's really challenging, it's really demanding, and then it's really difficult for those who are not competent in oral communication. Those of you who just want to achieve at least B2, right? Upper intermediate level of user, you have to make sure that you can respond to the talks, especially for speaking part 3, discussion part here. Yep. Okay. It's part 2. This is part 2. Yep. Can you describe about the verb? I don't understand. I don't get about cool card, คำว่าคูการ์ดยังไม่เก็ตคำว่านี่คือตัวอะไรมันทำให้ it mean I cannot to describe about the หัวข้อ the where you got it from how long you have had it โอเค จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอก มันก็คือเป็นเหมือนแบบสมมติเราได้ท็อปิกอะไรมาใช่ป่ะแล้วก็ในท็อปิกมันก็จะเป็นท็อปิกใหญ่ let's say ว่าเป็นเรื่องเป็นคนเป็นสมมติว่าเขาให้พูดเรื่องเกี่ยวกับว่าfamily the one who you are really respected for คนที่เรายกย่องมากที่สุดถูกไหมฮะสมมติว่าเขาให้พูดเรื่องเกี่ยวกับคนคนหนึ่งที่เราอยากจะพูดด้วยอยากจะที่เรายกย่องมากที่สุดในชีวิต let's say สมมติว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูเป็นแฟนเป็นใครก็ตามแต่ที่มีผลกับชีวิตเราทีนี้ไอ้เจ้าตัวคูการ์ดเนี่ยมันจะ list ออกมาว่าเป็นเราต้องพูดอะไรบ้างภายใน2 นาทีเพราะคำว่า2 นาทีมันยาวเนาะคีย์ก็คือว่า what กับ who เนี่ยจะเป็นการบอกว่าสิ่งนั้นกับคนคนนั้นคืออะไรนะฮะ when กับ where ก็จะเป็น specific ว่าเฮ้ยเราเจอกันเมื่อไหร่เราได้มันเมื่อไหร่หรือว่าเราโอเคอีกรอบหนึ่ง again คูการ์ดนี่ is mean คำใบ้
ใช่อ๋อแล้วจากนั้นก็คือคำว่าคำใบ้ where you got it from หมายถึงเราได้คำใบ้จากที่ไหนอย่างนั้นเหรอไม่เขาจะให้มาไหมเขาจะให้แผ่นหนึ่งมาใช่ไหมอ๋ออ่าเข้าใจใช่ละแล้วไอ้ก็ซิงอาเบะก็เลยงงว่าอีคำใบ้คืออะไรแล้วจะต่อยังไงอ๋อแต่ว่าแปลว่าเขาไม่ได้พอคำใบ้เขาก็ไกด์ให้เฉยว่าเว้นไว้ส่วนใหญ่มันจะเป็นWH question นะครับเพราะมันเป็นเรื่อง storytelling ที่เราต้องเล่าเกี่ยวกับอืม เกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าคนอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้แต่ว่าคือเป็น ครูคลาส sample เนี่ยเขาก็คือเขาจะให้ตัวหัวข้อให้เราถูกไหมฮะใช่ใช่ that's correct ว่าไอ้ครูคลาสนี่คือครูคลาสประเภทไหนให้เราอืม อย่างนั้นใช่ไหมก็คือมันก็จะเป็นท็อปิกที่มัน random มานะฮะท็อปิกก็จะเป็น daily life แหละเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับสิ่งของเกี่ยวกับอะไรก็ตามแต่ก็จะเป็นแบบ so basically they're gonna have like 15 subtopic right which is a different topic for your speaking part for example education you have to talk about those people who are influenced in the mainstream of educational contribution something like that or even if you are talking about politics, so you have to make sure that who is your ideal political อืม leader, something like that, right? Or if you got a topic that is relevant to environment, so the action, what is the action plan that can be reduced climate change, yes, something like that. So the topic is kind of ranked in the daily routine or the, yeah day-to-day okay I discussion get part. it Yeah. oh okay oh yeah it mean this topic your ถ้า how the side the left side it mean Mm. describe something you own which is very important to you บางอย่างที่เป็น you should say it mean something you own which ไม่ถึงบางอย่างที่สำคัญต่อคุณเหรอ Mm. you should say where you got it you own something you own นี่คือเป็นมีของตัวเองเหรอ ใช่ใช่ประมาณนั้น which is so important to you you should say where you got it from how long you have like a how to say like a something that ไม่มีชีวิตใช่ไหมหรือว่ามีชีวิตก็ได้ถูกไหมอย่างเช่นถูกต้องใช่เอ่ออาจจะเป็นคาอาจจะเป็นแคทอะไรก็ได้ใช่ไหมใช่ในที่นี้ถูกไหมโอเค how long you have to how you say what you use for oh okay ใช้ดี the first we เราใช้ดีฮัตตาเป็นการบ้านก่อน จะง่ายกว่ามันจะใช่ไหมได้ฝึกเอมันจะง่ายกอว่าไม่คืออาจจะถ้าเดือนแรกอาจจะเทสเดือนไปก่อนอืมส่งไปก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็สดก็ได้ อ๋อโอเค อ่าโอเคเพราะว่ายังไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่ how have had it อ่า what you is ทำได้นะ special event festival that you like say โอเคแปลว่า in the test เนี่ย have two question นี่แหละเหรอ Yep. okay it's how to say right of for you right side right hand อ่าฮะ it mean describe something you own which is so important to you you should say เช่นif I I got uh uh a car ก็อธิบายว่า you got it นี่เหรอฮะ if ถ้าเป็นคำถามแบบนี้ควรตอบควรตอบอะไรที่มันเหมาะสมเพราะ I don't เพราะมันมีหลากหลายมากเลย อืม if your มุมมองชาฮิดีว่าไงเอ่ยควรตอบแนวไหนไม่ถึงอ่ะสมมุติ sample นะจริงๆแล้ว อย่า for the first question right for the first question right อย่าเพราะว่า I don't know ว่าตอน always คนที่สอบเนี่ยเยอะต้องการอะไรที่ไม่ให้เยอะๆมันมีคำตอบเพราะว่าคำตอบมันหลากหลายมากใช่แล้วอย่านะฮะ
Okay, so it depends, just because you can talk about what you are going to explain or going to talk about your own experience, personal experience is fine, right? For example, like Mm. describe something you own. For example, I'm going to talk about my home or my house. Is that right? Condominium, Oh, something yeah. like that, right? So basically, Uh-huh. you have to get but I think that it should go with your personal experience. It would be great, just because you don't have to think much about that. Uh-huh. Mm. Right. But if we think that is far away from our relevant information, I have to say that it's quite hard for you to think of it, right? So for example, for this Mm. one, right? I'm going to talk about my own condominium, which is located in the central city of Bangkok, Praram Ramanai, right? Where everyone is looking for the house and condominium, especially for high-rise condominium here. I got it from when I was 25, just because I think that at that time it's just kind of like I prefer to have, or I just want to own something on my possession. That is that I decided to buy such a condominium there. How long I have it? It's been for 10 years already that I got it from, what I really want to get it, right? And I think Mm-hmm. that it is really important for me, just because I use it for my personal life, my living room or something like. I just want to make it for a purpose, especially for a commercial purpose, just because I've been doing such a online tutor here. So I think that I might use it for a purpose, especially for the, like online sessions. So we have to make sure that we got a cozy room and specific room that is relevant to the professional purposes. Yeah, I think that it is really important, just because I do believe that everyone can stay in such a one place that is really meant to them, to me, as well as I have houses so far, right? I think that I can use it for it's not just only my life, but it may bring my happiness to the professional purposes too. Yeah, that's all about what I can say for speaking part here. Raman. Ooh. Yeah. Okay.อะไรนะ But okay. Vocabulary. Oh, yeah, yeah. Right. Yeah. That's it. Okay. ประมาณนี้ประมาณ Mm. นี้And then describe the topic two. The second is me the past sentence. Yes. Describe a special event or festival that you really liked. What the event was, where it was, Mm-hmm. what happened, and say what you like it. Right? It's really important to you. Okay, so for the second part, I'm going to talk about special event that I attended recently. As an English teacher, I had an opportunity to be a coach of debate team. So, an excellent speaker from my former student, from a high school student, just formed a team to compete with a debate competition, which is international debate, world debate that is set up in Japan. When I was Mm-hmm. there, I was really fascinating with the special events, just because I got so many people that try to interact with me, especially for those who are in line with, academic disciplines, Mm-hmm. especially for those who are coming here to for the purpose of judges and send students to be competing with the highly recognized competition world debate here. The event was Mm. recognized to be like world and international debate, just because the student coming from many countries. They are coming from international countries. So I was there and I felt that it is really special to me, just because
I was invited to be, a judges for a debate team. So I have to make sure that which team that going to win for that day. So they are really brilliant, genius, and competitive. They are fluent in terms of using English for communication, as well as doing that strategy for debating such, try to cooperate with other speakers to believe in that claim. So this is really fascinating that I was there, and I feel like I felt that was really important for me to get a chance for that special event. And I hope that it was my memorable experience that I gained such a fresh atmosphere with for my former student and other people that is in line with academic purposes here. Yep, thank you ประมาณนี้นะฮะก็เล่าไปจริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอกก็แค่เราต้องพูดเยอะนิดนึงนะฮะอ่าใช่พอมันเป็น past tense เนี่ยมันก็แปลว่าคือเรียนมามันไม่ค่อยแข็งแรง มันก็ไปกังวลเลยว่าเวลาพูดเนี่ยมันก็โฟกัสต่อ grammar มันไม่ fluently อ๋อ โอเคก็ประมาณอืนั้นใช่มใช่แต่ก็ต้องพยายามพูดยาวๆเนาะวิธีการก็คือว่าสมมุติว่าเรามีแค่2 นาทีเนาะไอ้1 นาทีแรอืมกเนี่ยเราต้องพยายามเล่า describe นะครับหมายถึงว่าเล่าอธิบายว่าสมมติว่า special event ใช่ไหมฮะก็ต้องเล่าว่าอืมมันคืออะไรมันอยู่ที่ไหนมันเป็นยังไงหมายถึงว่าเล่าฟีเจอร์เล่าแบบ character หรือว่า characteristic ของเจ้าตัว event นั้นให้เคลียร์ก่อนใน1 นาทีจากนั้น move ไปที่what happened when why and how อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ perception หรือว่า feeling ที่เราต้องเล่านะฮะอย่างเช่นรู้สึกดีรู้สึกไม่ดีรู้สึก excited รู้สึกlike whatever you can say about your feeling here นะมันนี้แปลว่ามันจะยาวที่ what happen why how อย่างนั้นใช่ไหมฮะ ใช่ว่า what why happen is how อาจจะสำคัญนะฮะว้าว โอเคอ๋อแปลว่าอันนี้พาร์ททูที่ไม่ที่ให้เราเขียนในหนังสือในกระดาษก่อนใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมใช่ใช่ครับหนึ่งนาทีเราเออไม่ต้อง เห็ list นนะครับเพราะมันจะเป็นแบบแค่ what when where why how นี่แหละอ๋อในส่วนของลิสต์เนี่ยมันเป็นคะแนนของเขาคะแนนไม่ไหมไม่ไม่ไม่หรือว่าไม่เกี่ยวคือมันเพียงแค่มันจะเป็นให้เป็นโครงสร้างให้เราปกติแล้พูดวเนี่ยพอเราพูดยาวๆเนี่ยเราต้องมีการ structure นะอืแต่ถ้ามเกิดว่าเราคล่องอยู่แล้วเนี่ยเรา impromptu ไปเลยก็ได้แต่ต่อให้เป็น impromptu ก็ยังมีการ structure เพราะฉะนั้น recommend ว่าให้ structure ดีกว่าให้ list ดีกว่าเพราะการโอเคพูดสมันจะองนาทีมีกรอบเนี่ยมันพูดยากเพราะการพูดให้ถูกมันสมมติเราพูดไปเรื่อยอ่ะมันก็พูดได้แหละแต่ว่าพอเราพูดสอบเนี่ยมันจะวัดในเรื่องของ grammar accuracy ด้วยดังนั้นในการ structure จะช่วยได้เยอะนะฮะมันจะช่วยให้แบบไอเดียไม่หลง2ก็อืคือว่ามเอ่อคำศัพท์ที่เราจะใช้หรือว่า grammar ที่เราจะ control เนี่ยมันอยู่ได้ภายใน2 นาที แต่ว่าสำคัญที่สุดคือ fluency เกิดจากการซ้อมหลายๆแบบหมายความว่าสมมุติว่าเมื่อกี้ special event พูดถึง debate เราก็อีกเวนึงแล้วก็อาจจะพูดเรื่อง sport competition ก็ได้หรือว่า singing competition ก็ได้ก็ว่ากันไปก็แล้วแต่เราว่าจะมาพูดยังไงนะอืมเข็มไหมยากไหมฮะอ่านิดหนึ่งเนาะ โอเคโอเคนิดนึงอ่า very you got ฟิลิปอ่ปินส์าสอนที่ไหนซาฮิดีนสอนที่บ้านนี่แหละโอเค Have to always do something to you โอเคไหม่ลองพาร์ท 3ไหมฮะพาร์ท สามโอเค ดีกว่า อธิบายซ้ายสุดโอเคอันนี้พาร์ท 3จะแอดวานซ์หน่อยนะครับพาร์ทสามเนี่ย A B C D เนี่ยไปถึงจริงๆก็คือต้องต้องพูด
4หัวข้อหรือว่าเราเลือกแค่หัวข้อเดียว อืมสามเลือกแค่หัวข้อเดียวแบบจริงๆเราไม่มีสิทธิ์เลือกเนาะเขาจะถามตามที่จะถามนั่นแหละแต่มันก็ cover ไม่หนีไปกว่านี้อืมใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว อ๋อไม่ถึงอันนี้คือคำถามในพาร์ทของ3อยู่แล้ว4คำถามใช่นี้ใช่ใช่ก็คือเราต้องตอบหมดต้องตอบหมดถูกต้องครับ อืม The how and why people choose the particular food they have various style of food as reason for their popularity. It's a required subject when one is so important discuss the so cause of the problem, discuss the cause of the problem resulting from teenage. okay man so the first question is that describe how and why people choose to particular food they eat นะ Particular food is mean เอ่ออาหารพิเศษเหรอ ใช่ particular food เช่น particular ไม่กินlet's say ว่าไม่กินเนื้อหรือว่าเป็นมังสวิรัติหรือว่ากินกินอาหารเวียดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ๋อ หรือว่า particular food ที่เป็น relevant religious right religious belief something นะอย่างเช่นไม่กินหมูสมมุติแล้วกันนะครับประมาณนี้หรือว่าเป็นพวกแบบ how can I say? I mean, like something that it prevents how and why eating it. Yeah. ด็อกเตอ okay ร์ใครเขียนมิชาลาด็อกเตอร์ที่ไหน All right. So for the second part is that describe various style, right, of shoe, as well as reason for their popularity. อันนี้ก็จะเป็นเรื่อง shoes. So do you like wearing shoes, sport shoes, or casual, like a professional, something like that, right? oh is something that some word I don't understand or Some, various right? หลากหลายอืม Various style of shoes as well as reason for their popularity. So this is the manual for advanced learner of English, right? So if you can อืม cover for the topic here, I have to say that you can be master, right? It's not อื just ม only อืม upper intermediate level here, B2. So you can go through more than that. For example, like C1 or advanced learner of English. Just because, like when we consider from a topic, so it seems to you that we have to make sure that we have to talk about the topic based on our experiences, right? So อื sometimes ม like describe various style of shoes. Sometimes like if we don't have to have any if we don't have to we don't have much more opportunity to wearing a shoes, it's kind of like a little bit difficult for us to think of it, right? Yeah. อื So this is ม really important that we have to make sureจะจ้างเป็นพิธีกรพร้อมไหมได้นะฮะ เป็นไงแล้วแบร์ทำอะไรบ้างอยู่อะตอนนี้หมายถึงว่า what is this kind of a daily work for you because you travel right travel from many places yeah yeah Mhm. today is me today or daily for me daily oh No, I mean okay it's today just because so you have a day off which is weekend right Saturday and Sunday or you just yeah like yeah yeah uh-huh okay it's I see um I work 5 day but the okay holiday today and then today ni I how to say like I have some project
project uh, uh, English course for ประถมศึกษา how to say ประถม ประถมศึกษา primary school primary school primary and school yeah English and Al Quran because I do And I'm I really interested in that model of business just because I think that you teach both for the Al Quran and then you teach mm-hmm, for English, right? So such a basic English yes like phonetics or spelling or like it's not that difficult class, is that right? I mean, mm-hmm, so maybe a teachers we can hire anywhere else just because we teach just simple English for them. Is that right? Okay. mm-hmm, yeah and then I called the second project I create about the how to say หลักสูตร for Laksu, Tadika curriculum. curriculum So for this is a Tadika my different hometown from a formal curriculum, right? I mean, so basically, when it comes to schooling, right, or just yep formal education, we have to make sure that we teach for a number of subjects. For example, like mathematics, right? mm-hmm, Critical thinking skills, social study, or even English subject there, right? But sometimes, mm-hmm, like when we cooperate with religious, academic religious here, so we have to make sure that some kind of like a knowledge set for English and literacy, as well as some kind of like knowledge of academic or religious, right? I mean, religion, for example, like mm-hmm, sometimes like when we teach our Quran, it's a part of a purpose of our life that we have to make sure that the student can become and grow. mm-hmm. Yeah, something like that. Mm. Yes yeah you know how I start with some verb like a vocabulary Mm. uh I confused about how to describe about like I read the question but it's Yes. stuck just some word make Mm. me confused how to describe okay the point now we just I wanna ask you about the suggestion about how to study in my about the vocabulary Mm. B2 and B1 until C1 for Okay. understand the word. Mm. Now I uh, I read about the Cambridge in use Mm-hmm. about advance the ยังมี4 เล่มคือ advance the they say in advance เนี่ย the ครอบคลุม how to say that Mm. include the vocabulary C1 to C2 but okay but I don't know that how to you can suggest me Okay. about So basically for teaching English, right? For so how to study and how to start learning English vocabulary, right? So first of all, we have to make sure that we know a part of speech first, because it seems to me that when we when we want to remember such a word, so we have to make sure that we have to divide it into 4 categories first. The first one is that noun or pronoun, right? Noun mm-hmm, or whenever you can see that noun, proper noun, compound noun, or what mixed noun, whatever you can say, right? So noun mm-hmm, is a noun, right? So we have to make sure that this is a function of that noun. Second, we have to make sure that this word it is considered as a verb. So sometimes like verb can be irregular verb or regular verb. For example, like we have to use the verb changes. For example, like it depends on tenses, right? For example, like swim, swam, swam. So we call irregular verb here, right? So this mm-hmm. one would be like when we put or add ed. For example, like study, study or study. So this one is regular verb that we put ed.
ending this word. Mm. So we have to differentiate between the two first. And sometimes like we can see that verb can be a gerund, which is adding ing. For example, swimming. The root word is coming from swim, right? But we have to Mm. add it. Ing would be like swimming. So it called gerund or gerund and infinitive or something relevant too. And sometimes like we have to make sure that the verb can be different from a noun. And sometimes it might be similar to the noun too. For example, like when we talk about how can I say? I cannot even remember the word, but I think that one word can be used as a noun and as a verb too. So this is really important, right? And second part, we have to make sure that the adjective and adverb quite similar, right? And we have to understand for the adjective first, just because the adjective sometimes like it can be adjective plus ing. For example, interesting. Mm. Interesting. Mm. It is interesting. It is adjective, right? Sometimes like Mm. when we talked about our feeling, emotion, that is really useful for IELTS test preparation, just because Mm. when we talk about our feeling, we have to say that I am interested. I'm Interested. Mm. I'm fascinated, something like that. So ed here meaning that it refers to emotion that we have to come up with ourselves. So this one would be like a simple form that we can learn some vocabulary. So I have to say that vocabulary and structure can go hand in hand. It cannot be separated to each other, right? So what we Mm. have to understand is that we have to make sure that this one would be a part of speech, which is different from others, right? Adjective, verb, or noun, things like that. And the last one is that we have to make sure that when we see the root word, we have to think, so try to develop the way that we understand it. For example, if I choose the word for you, for example, like how can I say interest? Okay, Mm. interest, Mm. right? When we put ed, interested, I am interested, meaning that we talked about our feeling, right? When we put ing, Mm. interesting, it is interesting. So meaning that that book is interesting, that room is interesting, something like that. So it means cheap the way that we form a structure is quite different too. And sometimes like when we talk about interest, okay, let's say like I interest you. This one would be verb, is that right? But Mm-hmm. if we say that it is a need for mutual interest or cooperative interest, interest function as a noun just because it's followed by an adjective before noun. So you have to make sure that this is kind of like a word for a basic form can be used in different kind of functions. And after that, when you know a root word, right? So we can develop the synonyms or even, the advanced word. For example, like B2 or C1, something like that, right? Yeah. Anyway, Okay. just start the Yeah. basic first because I've been teaching so far, right? And sometimes like I use lots of complicated word, but it doesn't make sense to some extent, especially for speaking part. Sometimes speaking when you consider yourself as a master of English speaker, you have to Mm-hmm. use for phrasal form or idiomatic expression instead of advanced Uh-huh. Uh-huh. vocabulary, complicated word. But complicated word can be used for written type of writing instead. If you want to write something in academically or even professionally, you can use the vocabulary that is advanced vocab instead of that, right? But for oral communication, for speaking part, I would say just use simple word first and try to use expression that they common use in a daily routine. Yeah, things like that. นะประมาณนี้ Okay. Shahidi is mean if
you create some, how to say, like Okay. kalau isi je ada นื้อหาที่ Saidi ส่งมาเนี่ย Yeah. It mean kalau kita ngaji grammar belum sikit-sikit จะช่วยได้เยอะ มันจะช่วยได้เยอะไหมพอสอ ช่วยได้มากครับช่วยได้มากเพราะฉะ เอ นั้นไม่ อ ใช่ เพราะว่า ที่เขาจำเป็นต้องสอนพวก basic grammar ให้เขาจะแต่ว่าต้องสอนให้ถูก direction ด้วยบางครั้งเนี่ยพอเราสอน grammar ไปเยอะๆเนี่ย I have to say that I was a former high school teacher before, right? Oh yeah. And Uh-huh. sometimes like the grammar lesson, the grammar part is emphasized on tenses, but didn't work in the real communication. I mean, the real understanding when Oh. it comes to reading, right? So I think that part of speech is really important just because like when you speak, you have to create or form a sentences, right? In order to make sure that we use the word for a meaningful sentences. So sometimes like if we emphasize on the 12 tenses a lot, sometimes like the tenses can be used just only for 4 or 5 tenses, and that's it, right? So it doesn't mean that we have to recall lots of types of tenses that cannot be used. It's useless to some reason. Yeah, so I think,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  and I Yeah. think that, right, okay. For me, where missing how to say, like how to จะ start ตรงไหนดี Grammar you understand my how to say my problem and quite not the understanding much because, okay, what is your goal actually? What is your purpose to learn English first? okay I now I wanna pass the IELTS. Yeah. So this is Yeah, okay. the My purpose, the real purpose ก็คือ okay. have to pass the IELTS for at least 6.5 at least. But now I have just basically and how to prepare for like like I how to say I will talk with you about I just basically and how to improve and go to the purpose. Yeah, and then like the topic the past like I don't get I get the a little bit about the grammar like past like นี่คือนิดหน่อยมันไม่ได้ขนาดนั้น and then kalau gue ini boleh tak like kita ngaji Sabtuใช่ไหม and then อีก5 วันเนี่ยcan you create the we saya ไปหาข้อมูลเพิ่ม something มันจะให้รู้ว่ามันต้องทำอะไรบ้างในช่วงตรงนั้นเพื่อมาไม่งั้นมันจะพอมาเจอปั๊บมันจะสตั๊กทันที อะไรประมาณนี้ได้เดี๋ยวส่งไอ้เจ้าตัวชีตนี้ไปให้ดีกว่าดีไหมแล้วก็วีคหนึ่งเนี่ยเราจะ cover แค่4 topic เนี่ยอะไรเสร็จว่าเดี๋ยวผมรันให้ก่อนก็ได้แป๊บหนึ่งนะฮะสมมุติว่ามันมี A B C D เนาะ A B C D ใช่ป่ะ A B C D นะเพราะฉะนั้นเราก็สมมติเรามีเวลาสัก4 วันเราก็เอาสักเรื่องหนึ่งวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเสาร์อาทิตย์เราเจอกันใช่ป่ะก็ดูแค่นี้แล้วก็อยู่ก็จะไปสามารถหาคำศัพท์ได้ใช่ไหมอย่างเช่นท็อปิกแรกเลยก็คือ describe how and why people choose particular food they eat เพราะฉะนั้นนั่นแหละอาจจะพูดได้หลายประเด็นนะครับพูดเป็น vegetarian ก็ได้พูดเป็น healthy food ก็ได้ถูกไหมฮะพูดเป็นแบบlet's say ว่าเป็นfast food ก็ได้
ถูกไหมครับหรือว่าอืพูดมเป็นtraditional food ก็ได้ local food ก็ได้หรือว่า weird food กินที่คนไม่เคยกินก็ได้เพราะฉะนั้นมันจะมีท็อปิกที่หลากหลายซึ่งท็อปิกพวกนี้เนี่ยจะเจอใน reading ด้วยเหมือนกันนะครับในส่วนของแมกกาซีนพวกนี้หรือว่า อื article ต่างๆที่เป็น ม healthy food ที่เป็น medical journal นะฮะประมาณนี้แล้วก็เอ่ม ก็ลองไล่ดูเดี๋ยวไล่เป็นวิกไปแล้วกันจริงๆแล้วพยายามเน้น speaking ก่อนเพราะว่า speaking เป็น productive skill ที่ไกลสุดที่เราจะอ๋อได้ใช่หมายความว่า speaking มันเริ่มจาก oral ก็จริงแต่ว่า speaking มันมีหลาย range มันมีทั้ง basic intermediate และ advanced ถูกไหมฮะทีนี้อืถ้าเรามอืมอืจะไปถึง ม advanced เนี่ย key ก็คือว่าเราต้องอยู่ที่ intermediate และ ซึ่งความหมายอืมคือว่าคำศัพท์กับกราฟมาต้องมาในระดับหนึ่งอาจจะต้องไม่ต้องอืเป๊ะมมากแต่ต้องรู้ว่า structure ing ed หรือว่าแบบ clause ต่างๆนะครับที่เราใช้อย่างเช่นแบบ although even though ต้องมาในระดับหนึ่งเพื่อที่จะทำให้อืภาษาเรา ม advance ขึ้นนะฮะแต่ว่าสำคัญโอที่สุดคือเคคำศัพท์ไงเพราะว่าถ้าคลังคำศัพท์ไม่มามันจะไปไม่ถูกนะฮะThat's it อืนะครับมอืม อย่าง speaking เนี่ยอย่างเอาแบบโครงการพูดเนี่ยจะไปหาที่ไหนบ้างชีดีโครงการพูดอ่ะ speaking เช่น speaking หลักๆเลยต้องหาโมเดลก่อนฮะต้องหา hero อือฮึ inspiration ของเราก่อนเราชอบใครเราก็ไปฟังคนนั้นสมมติว่าอย่างผมสนใจ business นะเราก็จะไปดูบิลเกตแต่พอเราไปดูอือฮึบิลเกตแล้วเนี่ยบิลเกตพูดภาษาอังกฤษแบบด้วยความที่เขาเป็นคน talent นะเขาพูดภาษาอังกฤษแล้วมันไม่ใช่แบบที่เราอยากจะพูดเท่าไหร่ อืมอืมอืมแล้วก็ไปดูอีกคนหนึ่งแล้วก็ไปดูพวก political debate อะไรอย่างเงี้ยก็ไปเจออืแบบมสมมุติไปเจอคลินตันไปเจออืมเทเรซาเมย์เฮ้ยรู้สึกว่ามันว้าวหมายถึงว่าสปีชเขามันเวิร์กนะครัไหมอืเพราะฉะนั้นเราจะต้องมดูคอนเทนต์กับเขาเรียก personality ถ้าสายคอนเทนต์ก็จะเป็นพวกของพวกมีคอนเทนต์ในหัวเยอะเนี่ยก็จะเป็นพวกลีดเดอร์ทั้งหมดนะครับใช่ อืมแต่ว่า อืม way speaking เราอาจจะต้องดู MC ดู speech speaker อะไรอย่างเงี้ยไปมันก็แล้วแต่เราแต่ว่าถ้าถาม personal tip เนี่ยเอ่อสนใจอะไรก็ไปดูตรงนั้นนะครับสนใจ politics สนใจ business สนใจ science ก็จะดูคอนเทนต์พวกนี้นะฮะแต่เพียงแต่ว่าถ้าเป็น speaking เนี่ยมันจัดว่า character เราเป็นยังไงเราอาจต้องดูฟอร์มที่มันเข้ากับเราที่สุด อย่างผม practice British accent จากคือผมชอบดูเทเรซาเมย์หมายถึงว่าเสียงอืเขามจะค่อนข้างฟังแล้วมันน่าชื่นชมนะฮะเราก็เลยแบบว่าพยายาม imitate เสียงแต่มันก็ไม่ได้ทับขนาดนั้นเพียงแต่ว่าก็เป็นเวในการที่จะใช้ unique accent that we can speak English for better right ตามนั้น เอ่อจำเป็นคือ needed เหรอจำเป็น yeah ไม่ต้องเป็นแบบเอ่อ how to say like English accent British accent ไม่แล้วแต่เราอ๋อ ชอบ American อ๋อตัวเขาเพราะว่ากันว่าว่าเพราะว่าถ้าเป็น clear accent เนี่ยจะเป็นอเมริกันนะครับถ้าเป็นแบบเอ่British accent มันก็จะมีหลาย accent ไงมันก็แล้วแต่คนชอบอ๋ออีกทีเพราะหนึ่งเพราะว่าไปดูเหมือนไปดูถึงหนังสือใช่ดีว่าตู้อ่านเทสวิดีโออยู่อืม ส่วนใหญ่เป็น British หมดเลยนะใช่ข้อสอบแต่ว่าอยู่คือด้วยความที่แบบไอเป็นคนสอน IELTS เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแบบ stick to British accent นิดหนึ่งจำเป็นต้องฟัง British มากกว่าอเมริกันก่อนหน้าโอ้นี้เราเรียนจากอเมริกันเนาะเพราะเราเรียนหลักสูตรไทยเราก็จะ standard อเมริกันมากกว่าแต่ทีอืเนี้ยพมอเราผันมาเป็นtutor IELTS ปุ๊บเนี่ยมันจำเป็นต้อง sound British นิดหนึ่งอืนะฮะแต่ว่ามมันก็ไม่ชัดหรอกเพราะว่าคีย์ก็คือว่าเราเน้นพูดชัดไง พอเราพูดชัดอะมันจะต้องมา คือมันเป็นคอมบิเนชันระหว่าง British กับอเมริกัน เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่แบบว่าเป็น British จ๋าขนาดแบบบออ๋วออะไรอไม่ใช่ แต่ว่าเราก็จะแบบอ๋อเคลียร์แปลว่านิดนึงช่วง speaking เนี่ยเขาไม่ได้บังคับต้องเป็น British ไม่ขเพียงอให้เคลียร์แค่ข้อสอบที่เราฟังมันเป็นแค่ British แค่นั้นเอง
yeah อ๋อโอเค authority is a key yep อืม อืม ประมาณนั้นนะฮะ yeah that's โอ right เค that's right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  that's เอ้ right ยประมาณนี้โอเค นะโอเคไหมฮะอ่ะครับ งั้นมีคำถามไหมวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะปิดคลาสละออนไลน์เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ต่อเวลาเดิมนะโอเค เวลานี้โอ yes เคป่ะเวลานี้โอเคป่ะ เฮ้ยโบราณนี่โอเคนะ เพราะว่าเวลานี่คือ ราคาไทยคิดว่ามันค่อนข้างเจนนิดหนึ่งใช่คือเวลา I work เนี่ย I finish it ถึง arrive in my house sometime pukul 7 habis itu อ๋อ saat ini pukul 8 โอมันเคก็เลยงั้นก็บอก pukul 7 lama 8 ถึง tak ada 9 yang ngorekก็เลยได้มาเย็นได้ละหมาดเดี๋ยวก่อน first จะได้ไปกินข้าว and then ก่อนแล้วก็มาสแตนบายอออ่านไลน์ tapi Shahidi สะดวกไหม kalau masuk nih สะดวกไหมโอ้ยิ่งสะดวกเลยยิ่งดึกนี้อ่าโอเคใครที่อยากจัดแฟลตเพราะว่าจะได้ไลฟ์ด้วยไงคือทีนี้เนี่ยไอ้อืมทิกตอกมันต้องแบบออนดึกไงหอ๋อมายถึงว่าต้องพยายามแบบแชร์ตัวเองในระดับหนึ่งก่อนนะช่วงแรอืกอะมอืมอืมใช่ใช่ทีนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรบ้างก็เลยคิดว่าคลาสสปีกิ้งที่จัดให้เนี่ยปล่อยไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อดูก่อือน ม engagement มาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่อืมโอเคโอเคน้องยังโอเคได้ สรุปสุดนิดนึงการ prepare คือต้องไปอ่าน grammar นิดนึเดี๋ยวงใช่ไหมเดี๋ยวส่งเพื่อไฟล์นี้ไปให้นะโอเคแล้วก็โอเคเดี๋ยวจะบอกเลยกันว่าวันนี้เนี่ยจะเอาคือมันจะเยอะมากเลยนะฮะเดี๋ยวลองดูเนี่ยมันจะเป็น2.2 2.3ไล่ไปเลยเป็น10เรื่องนะฮะเราก็อืทำทุกวีคละเรื่องมก็เดี๋ยวบอกโอเคไปว่า2.1วันนี้วีคนี้2.1วีคหน้า2.2ก็ไล่ไปเลยเพราะมันมีเยอะมากนะฮะก็คือแบบพูดไม่หมดนะฮะพูดจนได้แบนโอเคเจ็ดนะเนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนเด็กที่โอ้เตรียมขอพวก IELTS พวกนี้เนี่ยเราจับบังคับพูดไปเลยนะฮะพูดเป็น turn taking ทำกัน2 คนนี่แหละแล้วก็อืสอบมามปุ๊บได้7.5ก็ปล่อยไปเลยนะฮะฟิลนั้นเพราะมันก็ต้อง โอเค intense นิดหนึ่งใช่ครับผมโอเค โอเค thank you โอเค so ตาม much นี้ today class and see you tomorrow yeah thank you so much yeah next bye Bye